Ma näen, et siin on täna terve hulk huvilisi ja ma usun, et sellele veebiseminarile juhatas teid siis puhtalt uudishimu. Sellepärast, et juttu tuleb sellest, millised on Eesti õpetajate lemmiktöövahendid. Ja võib-olla te ka ise vastasite sellele küsitlusele, et mingil hetkel saadeti see erinevatesse listidesse laiali ja Skype'i rühma ja nii edasi. Nii et ma ei tea, kui palju te ise ka vastasite neile, et siis võib-olla teie jaoks on ka see siis põnev, et mis need tulemused siis tulevad. Aga noh, me võime väikese ennustamisvõistluse ka teha, et mis te arvate, et mis võiks olla näiteks Eesti õpetajate sellist kolm lemmikvahendit. Et võite siia chati kirja panna, et ma tegin lõppu sellise kokkuvõtte, et, no, et mis siis välja tuli. Et noh, et tulemused olid väga põnevad, no nii, näete, hakkasid tulema siin, jätke endale meelde, mis te siis ütlesite, et Kahoot ja Padlet ja Seatings ja Ansegaden ja Sokrativ. No nii, et ennustamine on päris tänuväärne töö teil täna, ma usun. Aga vaatame siis need tulemused üle, et kuidas siis läks ja võib-olla saate ka mõne põneva uue vahendi, et loomulikult me ei jõua selle aja jooksul ühelgi vahendil nagu peatuda või vaadata, kuidas see asi töötab. Et ma annan täna ainult ülevaate, sest neid erinevaid keskkondi oli väga palju ja minu esitus oli ka nii suur, nii et selle üleslaadimisega oli täna ka probleeme. Ja siis mingisugused järgmised veebiseminarid me võtame ette just need vahendid selle poole pealt, et millised siis noh, et noh, mingite rühmade haaval näiteks piltidega seotud või siis audio või videoga seotud, et vaatame siis neid lähemalt. Aga täna siis selline ülevaade, et mis on siis Eesti õpetajate lemmikud. Teie arvamused on siin olemas. Pärast siis, kes õigesti vastab, see saab täna siis kommi võtta. Nii, aga sellele ankeetile vastas siis 156 õpetajat ja haridustehnoloogi, et neist siis 130 olid õpetajad, kes ütlesid, et nad on õpetajad. No muidugi päris mitu oli ka nii õpetaja kui haridustehnoloog. 55 ütlesid, et nad on haridustehnoloogid. No ja siis oli veel IT-juhte ja juhte ja huvijuhte ja õppejuht ja lektor ja tugispetsialist. Nii et selline, noh, ma ei saa öelda, et väga kirju seltskond, et ikkagi enamasti vastasid õpetajad. Tegin ka väikse kokkuvõtte, et kuidas oli siis selle osaga, mis puudutas nüüd erinevaid neid haridusastmeid, et kõige rohkem oodatavalt oligi, et vastab üldhariduskoolide õpetajaid, siis alusharidusest oli 32 vastajat, kõrgharidusest 17 ja kutseharidusest 8. Nii et kui mul oli alguses plaan näidata ka seda, et, no, et mis on nagu erinevatel haridustasemetel või mida seal eelistatakse, siis kui ma neid arve nägin, siis ma sain aru, et ei, et mul ei ole mõtet siin praegu midagi võrrelda, et ma võtan kõik kokku. Sellepärast, et, no, et mõnes haridustasemes on lihtsalt vastajaid nii vähe. Et no, võib-olla siin saab eraldi veel mingil hetkel välja näiteks tuua siis lasteaednikud, aga kõrghariduse ja kutsehariduse puhul see, need, ma arvan, need arvamused võib-olla ei tule kõige õigemad siis. Nii, aga hakkame tähestiku järjekorras pihta, et nii nagu see ankeetki oli tehtud ja vaatame siis, et ankeedi koostamisel ma lähtusin koolielust ja sellest eelkõige, mis juhendid on seal üleval. Ja mõnda kategooriasse siis lisasin ka lihtsalt no, et neid asju, mis mulle tundus, et kindlasti peaksid seal olema. Ja üheks suureks eesmärgiks oli võib-olla ka see, et leida selliseid uusi vahendeid veel, et, no, et mis tuleksid välja ja mida õpetajad kasutavad. Ja mis minu jaoks oli veel vastajate puhul üllatav, et kui mul on ikkagi nii, et noh, võib-olla on üks või no ütleme kaks lemmikut, siis siin mõni vastaja pani nii, et tal oli mõnes kategoorias oli lausa viis lemmikut, et noh, mida ta pidevalt kasutas. Et ma tükk aega mõtlesin, et kas ma jätan selle võimaluse, et saab valida mitu tükki, aga lõpuks ikka tundus, et jätan ja tundub, et see oli siis õige otsus, sest et, no, et mõnel emal on ikka kõik lapsed lemmikud. Nii, aga alustame siis ajatelgedest. Et noh, et ajatelgede tegemine on ju selline väga tore ja mõnus tegevus. Ja ajatelgede juhendeid on ka koolielus üleval. Minu jaoks on kohati isegi üllatav, et seekord siis võitis selline keskkond nagu MyHistro. Ma ei tea, kas te seda keskkonda olete ise kasutanud.
Tegelikult on ta ka eestikeelne. Sinna ka sellele arendamisesse on Euroopa rahad sisse pandud, nii et ta on noh, päris huvitav, et seal on nagu kaardiga võimalik seda asja siduda. Ja ma tean, et mingil hetkel me seda ka tutvustasime. Et Dipiti ja Time Toast siis said mõlemad 17 häält. Ja siis oli mainiti veel Digitokit ja keegi ka ütles, et tema kasutab Padletit. Ja siin ma panin siis niimoodi, et ma panin siia ka nendesse töövahendite hulka siis ka need vahendid, mis võib-olla otseselt ei ole konkreetselt, et noh, Padlet kindlasti ei ole ajatelja vahend. Aga kui mõni õpetaja ütles, et ta seda teeb, siis ma panin selle kirja, et noh, et äkki see paneb jälle kellelgi nagu mõtte jooksma, et teda ju tõesti saaks nagu ajatelge ka kasutada, et noh, et panen sinna sündmused paika. Ja nagu te näete, et siin vastajaid väga palju ei ole, et teil oli ka võimalik siis vastust mitte valida, nii et ma arvan, et on hästi palju õpetajaid, kes võib-olla oma töös ajatelge ei kasuta. Nii ma ei tea, kas teie olete MyHistroga kokku puutunud või oskate seda soovitada, et noh, et 20 õpetajat ütles, et see on nende lemmik. Et mina ise oma töös seda palju kasutanud ei ole, et pigem Dipitit ja vot selle tõttu ma ei oska ka siis seda kiita või laita. Ma tean, et mingil veebiseminaril ta läbi käis ja siis me seda näitasime. Aga kui on siis mõni selline MyHistro fänn siin, siis ta võib kohe soovituse anda, et, no, et miks ta just seda eelistas. Sest noh, kuna ankeet oli isegi pikk, siis ma nagu seda ei hakanud küsima, et, no, et miks just üks või teine vahend. Nii, aga ühesõnaga ma usun, et tasub uurimist. Nüüd järgmine kategooria oli animatsioon ja nagu te näete, siis siin on ikkagi päris kirjuse olukord, et ma ei tea, kas see oli üllatus või ei olnud üllatus, aga siin siis võitis Go Animate, mis võib-olla ei ole selline klassikaline animatsiooni tegemise tarkvara, et, noh, et see on sellise multika tegemise tarkvara, aga noh, et ütleme, et kuna ta läheb ikkagi natukene sinna animatsiooni alla ja tänapäeval on hästi palju need asjad ju omavahel nagu miksitud kokku või et, noh, et me ei saa öelda, et kus üks lõpeb ja teine algab, siis Go Animate oli siis siin kategoorias ja ka mõnes teises kategoorias päris suur tegija. Siis võib-olla oli minu jaoks isegi üllatav natukene see, et 24 õpetajat mainis Monkey Jammi. Et Monkey Jammi puhul on tegemist ühe sellise päris vana tarkvaraga, millega siis multifilmi või animatsiooni kokkupanek on siis sellisel viisil, et kui ma olen need pildid pildistanud. Aga ma arvan, et siin taga on kindlasti ka siis selle nukufilmi väga põhjalik töö ja õpetajad ja õpilased on saanud ju hästi palju neid animatsiooni töötubasid. Ja seal on ikkagi enamasti tutvustatud Monkey Jammi. Siis see ABC Animate, see on tore keskkond. Ja seda ma olen ise näinud, et kuidas lastele meeldib kasutada, et see võib-olla mul üllatus ei olnudki, et 15 häält. Aga minu jaoks oli üllatus, et tegelikult need sellised nutiseadmete rakendused ei olegi väga populaarsed, sest et iMotion HD näiteks ja koma-koma, mis on siis näiteks iPadi rakendused, on ääretult mugavad animatsiooni tegemise riistapuud või äpid. Aga huvitaval kombel siis õpetajad neid välja ei toonud, sest et kui ma võtan nüüd Gustav Adolfi gümnaasiumi seisukohast näiteks, et see on kool, kus siis mina haridustehnoloogina töötan, siis kui me kunagi alustasime animatsiooniga, siis oli jah, Monkey Jam oli ka see põhitegija. Aga praegusel hetkel mitte ükski õpetaja seda enam ei kasuta, vaid me oleme läinud nende nutivahendite peale, sest seal on nagu need tööriistad endal olemas kohe. Nii et ma arvan, et võib-olla siit järeldades võib-olla peaks tegema ühe sellise animatsiooni veebiseminari, kuhu siis kutsuma jagama oma kogemusi kõik need, kes on animatsiooni teinud ja siis noh, läheks sellega sellisele nutilevelile. Aga noh, vaadake, mis siin on veel, et tegelikult siin on ju ka see I wish you too on selline ime ilus kaartide tegemise tarkvara. iMotion HD oli see teine, võt see on see, kus on 9 häält saanud. Ma vaatan, mul on valesti kirjutatud, ta peaks olema iMotion HD, et koolielust te leiate animatsiooni alt need üles ka. I wish you too on see, mis tegi sellise animeeritud kaardi, et, no, et väga huvitavalt, et ma joonistan ja siis pärast see salvestub. Muidugi see Powtoon, kui tahate tõesti niimoodi teha mingi esitluse, kus kõik
ruikavad vaimustusest, et nii lahe on siis see, see sobib ka selliste esitluste tegemiseks. Mainiti Movie Makerit, millega saab ju näiteks ka selle Monkey Jammi lõigud kokku panna. Ja siis näete siin kolmelt sai veel BitTable ja siis näete siin paremal pool, ma panin nüüd kõik need kirja, mida veel mainiti. Et osa nendest keskkondadest ja äppidest on ka mulle tundmatud, aga võt siin tasuks kindlasti uurida. Nii et noh, et animatsioon on siis selline asi, mille kohta plaanis on, et tahaks midagi veel teha. Et noh, et ta on kindlasti üks osa sellisest, noh, ütleme väga põnevast õppimisest. Nii, kuidas teie jaoks animatsiooni osa tundub üllatav või olete teie puhul on sama moodi, et Monkey Jam on suhteliselt palju ja Go Animate on ka teie hulgas populaarne kasutate. Et ma tean, et see Go Animate on lihtsalt nii lihtne ja nii nagu geniaalne, et juba sellepärast hästi paljud kasutavad seda. Nii. Et jah, et te võite kogu aeg siin chatis kirjutada, et mida teie arvate, et mis on teie arvamus asjas, et, no, et kas olete nõus või on see teile üllatav. Aga jällegi, et kuna siis see nimekiri on, eks ole siin nii pikk, siis see kõik, mis läks kõrvale, siis need asjad on saanud ühe hääle, et, no, et mitte rohkem, et siis need on lihtsalt nagu ideedeks. Aha, Maris ütleb, et Go Animate on tasuline pärast 14 päeva pikkust. Et pikkust prooviperioodi. Ma tean, et ma olen Go Animate mingil hetkel natuke katsetanud, aga millegi pärast ei ole see nagu minu vahendiks saanud. Ja Pautuunis oli, seal olid endal need mingid eliefektid, aga talle nagu peale rääkida otseselt ei saa. Et ma ei loeks seda ka nagu selliseks klassikaliseks animatsiooni tööriistaks. Aha, Ann ütleb, et saab. Okei, okay. Pautuunis saab Eliga peale lugeda. Väga hea. No need, kes tunnevad rohkem, need saavad siin täpsemalt öelda. Nii, ja Sille ütleb, et on täitsa tundmatud, peab uurima hakkama. Võt, me peamegi tegema ühe sellise animatsioonitöötoa, võib-olla sellise virtuaalse animatsioonitöötoa, et kõik võtavad mingid seadmed ja siis proovime ja vaatame, mida me saame teha. Nii. Ja just nii nagu Aimi siin kiidab BitTable ja nii edasi, et kiitke ka, et veel hääletage mõne töövahendi poolt, et mis teie meelest on selliselt teenimatult vähe hääli saanud. Nii, järgmine küsimus oli audio osas. Ja audio puhul on siis, noh, ei olnud küllatus, et võitis Audacity või Audacity, kuidas soovite, et see hääldus oleks. Ja tegemist on siis sellise no, väga pikalt õpetatud ja klassikalise tarkvaraga, mille saab siis arvutisse alla laadida ja mille puhul, no, ütleme, kui on vaja tõesti teha mingit sellist salvestust ja seda veel natukene töödelda, siis see Audacity on kõige mugavam. Ja ka koolis, no, näiteks meil just oli üks tund, kus lasime neil jälle venekeelseid luuletusi lugeda, ükskord lugesid inglisekeelseid sõnu, et no, õpilaste jaoks on ka selline helitöötlus väga põnev, et kui nad paar korda saavad teha, siis on päris hea. Ja siis edasi, võt nüüd siin juba mainiti ka igasuguseid erinevaid asju siis, et näiteks need teised töövahendid, mis siin on, et siin tuli ka juba neid äppidega seotud asju välja, et päris paljud mainisid, et nemad kasutavad selliseid asju, mis on noh, mingid ka sisse ehitatud äppid või midagi sellist. Ja siis SoundCloudi mainiti päris palju, Voice Record, Vocaro on selline veebipõhine hästi lihtne keskkond ja noh, siis näiteks see Easy Voice Recorder on ka hoopis üks app. Siis siin kõrval on võt need veel, mida mainiti, et ERR arhiiv, ma arvan, et see tuli pigem sellest, et sealt võetakse neid audiofaile, mida kasutada, et, no, et see on ka. Ja siis päris, ja näete, keegi mainis ka, et tegelikult on ju ka arvutites endas olevad need, olemas need kõnesalvestus, noh, sellised tarkvarad, millega saab teha, et Windows 10 näiteks ja nii edasi. Ma mäletan kunagi, ma isegi katsetasin neid erinevaid, mis olid arvutites ka ja siis ma ei jäänud nende kvaliteediga rahule, et noh, et ja kõik see noh, pärast töötlemine, nii et noh, et see pool ka. Nii et noh, et kui õpilastele öelda, et nad kasutaksid mõnda oma äppi heli salvestamiseks,
siis reeglina saavad nad sellega väga hästi hakkama. Ainuke probleem on pärast nende helide transportimine siis õpetajale, sest et seal on väga huvitavaid erinevaid formaate. Et siis tuleb arvestada jälle seda, et see on nagu veel lisa selline ülesanne. Aga heli asi on ka muidugi selline, mida võib-olla ka kunagi ühel veebiseminaril tasub nagu eraldi rääkida veel, et kuidas heli kasutada ja kuidas seda salvestada ja mis moodi tundides sellega siis tegutseda. No, et kunagi oli selle kohta ka veebikursus. Nii, aga ma usun, et Audacity on kindlasti teie töövahend samamoodi, et olete kokku puutunud, et see on ka selline vana ja kindel ja no, väga palju võimaldav asi. Küll saab raadiosaateid teha ja kõike muud. Nii, Margit kirjutab nähtavasti selle animatsiooni kohta, et sellise proovimise töötoa võiks ära teha ja Eve midagi kirjutab siin, aga ma arvan, et ma lähen edasi, et siis loeme pärast, mis Eve kirjutas. Nii, e-raamat. Jällegi üks hästi vajalik asi ja väga tore on, kui te saate koolis oma õppijatega siis teha sellisel viisil, et, no, et mingisugune asi, mis nad on teinud, kas joonistanud, kirjutanud, et sellest saab sellise paari klõpsuga kohe toreda raamatu. Ja kõige rohkem hääli sai siin Storybird, mis võib-olla sobib rohkem teha sellise, noh, ütleme võib-olla natuke nooremate lastega, aga noh, miks mitte, see on nagu kõik kinni selles, et noh, kes seda raamatut teeb ja mis see sisu on. Aga siis 26 häält sai näiteks siis suu, kus ma saan siis ka otse avaldada, et ma olen mingi asja valmis teinud, kas või no PDF-kujul ja siis kui ma selle sinna üles panen, siis tegelikult moodustab ka selline päris tore raamat. Ja mulle meeldis selle e-raamatu puhul nagu see, et tegelikult võt siin tuli nagu hästi palju erinevaid neid keskkondi, mida mainiti. Ja noh, näete, et ka päris palju hääli on tulnud, et ei ole üks selline juhtiv, vaid neid lemmikuid on palju. No nii, näete, Maija ütleb, et story jumper on lahe asi. Võt seda koolielus ei ole. Et meil on noh, veel hulgaliselt vahendeid, mida noh, tasub uurida ja vaadata, et mida saab teha. Oh, nii, Maija, aitäh! Nii, Maija lubas juhendi ära teha. Näete, siin on teisigi asju mainitud veel, et, noh, et missuguseid neid asju on. Et või noh, näiteks need Book Creator, see oli küll üks app. Ja iBook autor on siis see, mis võimaldab siis ainult teha ka e-raamatuid iPadidele. Nii et, no, et osad on ka sellised võib-olla no, mingisuguse vahendiga rohkem seotud. Aga et e-raamatuid saab kasutada praktiliselt igal erialal, igas aines ja näete, kui palju on nende loomise keskkondi. Nii et, no, et mina olen koolis küll teinud lausa niimoodi, et kui on õpilased pidanud tegema e-raamatud, siis ma olen viinud nad kooliellu, öelnud, et näete, siin on jaoti see e-raamatud, palun valige ise välja, millisest te tahate teha. Ja siis nad peavad katsetama ise siis otsustama, et mida nad siis kasutama hakkavad. Nii et selles mõttes on näha, et siin toredaid asju on palju. Nii, aga liigume edasi. Ekraanisalvestus. Nii, no, mina ennustasin, et see on Screencast-O-Matic ja see on Screencast-O-Matic, mis siis osutus kõige populaarsemaks ja on ka tegelikult kõige lihtsam ekraanisalvestusvahend. Et mainiti siin ka veel teisi, CamStudiot, mis on siis ka selline hästi lihtne allalaaditav programm ja siis on need Jing ja Wink, ja Screencastl on üsna vanad programmid, et mulle oli isegi üllatus, et, no, et näiteks Vinki keegi veel kasutab, sest kunagi ma mäletan, oli ta päris tore, kui Veiko Ani tutvustas seda. Aga siis tuli siia juurde muidugi ka teisi selliseid toredaid asju, et näiteks need kõik, kes on Maci kasutajad ja või kes saavad kasutada mingisugusel hetkel laenatagast või Mac'e, siis nendel on QuickTime Player, ja see töötab sellisel viisil, et ma saan teha nii audiosalvestust kui ka ekraanisalvestust väga mugavalt, nii et ei ole vaja mingit eraldi programmi selleks alla laadida. Ja noh, siis on mainiti veel igasuguseid huvitavaid, et noh, Camtasia on küll kahjuks tasuline, et noh, et aga väga paljud kasutavad seda oma mingisuguste, noh, ütleme töö puhul haridustehnoloogid, ma tean ja nii edasi. Ja siis on veel nimesid, mis on mulle täiesti ei ole tunt,
Kimpi puhul ma ei jõudnud hakata uurima iga vahendi kohta, et mida ta siis teha lubab või ei luba. Et kas kimp tõesti lubab ka teha ekraanisalvestust või on ta pigem mõeldud, et ma teen pildi ja siis kirjutan sinna ühte või teist juurde. Et väga tihti on ju ka see, et ma küsin ju tõesti, kui ma ütlen ekraanisalvestus, siis see ei tähenda iga ühe jaoks seda nii nagu mina mõtlen näiteks videot, vaid ta võib ka tähendada lihtsalt, et ma teen pildi sellest. Aga selle saab veel ära vaadata. Nii, Maia kirjutab, et Lightshot on tore asi, aga tema vist teeb siis ekraani pilte, eks ole, et tema ka ei salvesta sellist videot. Ja. Nii. Aga siin siis teate, et Screencast-O-Matic, paljud ütlevad, et see on parim, nii et praegu siis soovitame seda, et selles keskkonnas saab 15 minutit tasuta teha ekraani salvestust ja 15 minutit on rohkem kui piisav aeg ühe siis asja tutvustamiseks, et üle 5 minuti tegelikult ei tohikski ükski video kesta. Nii, esitlused, et milles siis meeldib teha õpetajatele esitlusi? Ja mõtlesin, et huvitav, mis siin siis tuleb, mul oli mõte, et kas ikka PowerPoint või Prezi või aga näete Google Drive. Et Google Drive'i esitlused nähtavasti on ühe poole pealt sellepärast populaarsed, et on koolid kasutavad seda Google Apps for Education süsteemi, aga kindlasti ka selle mugavuse pärast, et kõik see jagamine ja kõik muu, nii et selle üle ma üldse imestle, et kasutatakse siis seda. PowerPoint on ka ju tegelikult vana, hea, tuttav ja väga mugav. Prezi on ilusti saanud ääli ja siis võt näete igasugused need muud asjad. Imeis oli minu jaoks üllatav, et kui meil oli koolijuhtide ja eelmine reede koolijuhtide selline viimane kohtumine, siis nende esitlused oli suures mahus tehtud Imeisis. Nii et nemad olid vaimustuses. Aga siis ka igasuguseid muid seal, et ma usun, et nad on päris paljud teile tuttavad, eks ole. Näiteks need Nearpod ja Glassflow, mis lubavad teha nagu see klassiga koos neid asju ja siis hästi lihtsalt need haikutek ja need väga, väga erinevaid asju. Ja siis mainiti veel Kizoat ja Slideshare, et need panin siis siia alla, et need said kumbki ühe hääle. Nii Ann kirjutab, et YouTube saab laadida kuni 15 minutit videot. Jah, tegelikult mina saan rohkem, et kui sinna juba on nagu üks jagu sisu loodud, siis nad annavad seda õigust juurde. Et kui nad näevad, et tegemist on aktiivse sisu tootjaga, siis minu videod võivad ka pikemad olla. Nii, joonistamine. Siin ma olin päris niimoodi ootusärevil, mõtlesin huvita, mis programm see siis võiks olla, millega on kõige parem joonistada. Ja üllatus, Paint. Et siin ma ei teagi, mis võib selle põhjuseks olla, sest et Paint on ju, ma joonistasin ka siia sellise naeru näo, üks kõige lihtsamaid joonistus tarkvarasid, mis igas arvutis on olemas ka ja reeglina, kui lapsed sattuvad arvuti taha, siis issid emmed võtavad neil ka Painti lahti, ütlevad, et joonista. Aga tegelikult ju neid joonistuskeskkondi on nii meeletult palju ja väga palju erinevaid lahedaid keskkondi. Et ma mäletan kunagi kunstiõpetajaga tegime sellise tunni, et andsime lastele ette mingi seal 20 erinevat joonistuskeskkonda. Ja siis nad kõik katsetasid läbi ja valisid oma lemmiku ja siis joonistasid siis selles pildi. Nii et neid on ikkagi päris palju teisi ka, et võib-olla, ma ei teagi, kas teie olete ka Painti fännid või? Et minul on näiteks üks selline tarkvara, mis minule tohutult meeldib, on just nimelt see Paintnet, kus on võimalusi rohkem ja kus saab siis töötada kihtide ja kõige muuga. Siis tore on ka see, et tegelikult mainiti Drawing for Children, mis on ju selline lasteaedade ja algklasside joonistustarkvara, et selline esimene ja mis on ütleme võrreldes Paintiga annab nagu lapsele rohkem võimalusi. Ja siis tulid juba erinevad, et Sketch, eks ole, on juba nutiseadme asi, Art Rage saab maalida ka väga ilus ja siis lähevad need asjad nüüd siin edasi. Et mainiti ka siis siin kõrval näiteks ole Adobe Illustratorit ja siis siin neid erinevaid keskkondi veel. Gimp
Inkscape'i. Kaks õpetajat ütlesid, et nemad kasutavad Inkscape'i. Nii et keskkondi on palju ja võib-olla nende joonistusasjadega, vot nendega peaks ka natukene vaatama veel üle. Et mulle kuidagi ei meeldiks, kui see paint jääb nagu igavesti selliseks, nii suurelt nagu kõike seda edestama, et minul võtab paint kohati nagu joonistusisu ära, aga samas ma tean, et tõesti sellised profid kasutavad seda painti ka väga palju. Ja Sumo Paint, see on ka tegelikult ju väga tore, veebipõhine ja saab väga mõnusalt tegutseda. Nii, aga siit on siis neid erinevaid keskkondi veel, nii et mida vaadata ja uurida, kui te pole kokku puutunud. Kodulehtede tegemine. Selle poole pealt olin ma vahepeal nagu väga kurb, et need erinevad keskkonnad, mis olid päris head, näiteks Sauropol, kus oli väga palju õppematerjali Eesti õpetajatel tehtud, et need nagu ühel hetkel nagu langesid kõik ära ja ega neid kodulehtede keskkondi väga palju jäänud ei ole. Et Weebly on endiselt, ma arvan, õpetajate lemmik. Ja Weebly ka ühel hetkel ta keeras oma kraane natukene kinni, tasuta sai seal vist kuni 5 lehekülge teha. Ma arvan, et nüüd on vist jälle natukene nad seda asja vabavaks lasknud. Aga mina olen aina rohkem soovitanud oma õpetajatele kasutada WordPressi. Et tegelikult WordPressi põhjal saab ka väga ilusa kodulehe teha. Ja WordPressi puhul vähemalt on nagu see, et seda saab ka hiljem kuugi oma serverisse panna ja nii edasi. Nii et, võib-olla on rohkem kindlust, et see asi ära ei kao. Siis Google Sites. Rõõm on näha, et paljud õpetajad on avastanud ka selle, sellepärast, et kui nad said ju Google Drive ja kõik muu, siis Google Sites on ju ka kõik sellega kaasas, aga kohati on ta natukene selline, minu mõelest ta ei ole nii ilus, näiteks kui Weebly ja WordPress ja kohati on tunne, et see kuskil nurga taga peab asju ajama. Nii. Ja Ann kirjutab, et WordPress on jah keerukas, et alguses ta tundub keerukas, et me oleme tavaliselt õpetajatega nii teinud, et oleme koos selle asja paika pannud ja siis see juba hilisem lehekülgede täitmine, et seal siis ei ole midagi hullu. Tore on näha, et Smoore on saanud siin 8 häält, sest et tegemist on sellise väga lihtsa kodulehe tegemise vahendiga, et sinna ei saa küll hirmsasti alam lehekülgi teha, aga teinekord ongi vaja ühte sellist lihtsat asjad, kus on nagu mingid asjad kirjas. Ja siis mainiti ka näiteks, eks ole, kui me vaatame nüüd Excel Learning, on üks päris vana keskkond. Simple Site isegi mainiti kunagi, ma ka seda proovisin. Pen.io hästi lihtne ja Notepad++ on muidugi siis, et seal ma nähtavasti kirjutan seda kodulehe külge, eks ole, et mingisuguses HTML-is või PHP-s. Blogger, jah, tegelikult ka blogeris annab teha, et blogeri ainuke häda on just see, et nende lehtede alla ei saa veel neid alamlehti teha. Ja siis Wix on tegelikult väga tore ja ilus keskkond, mida saab iga üks kujundada täpselt selliseks, nagu tema tahab. Ja siis mainiti ka Edisit, et Edisit ka vahepeal õpetajad palju kasutusid. Ja keegi mainis ka Voog, võt seda ma isegi ei tea, et ma ei käinud seal vaatamas ka, mis asi see on. Aga võt ma ei tea, kas mõni kodulehe tegemise keskkond, mida teie kasutate, on siit äkki välja jäänud, et tegelikult minu meelest võiks see portfell siin küll olla natukene suurem, aga need kodulehted, et vahepeal, kes väga palju erinevaid asju tegid, erinevad tüüpi kodulehekülgi, et paraku paljud neid asju enam ei tee või siis ei paku tasuta seda võimalust. No nii, näete, takk juba tuli. Ja sellega me ka mingisugusel ühel hetkel minu meest ka tutvusime vist. Ja Tumblr, jah. Tumblr on paljudele õpilastele on selline, mis neile meeldib. Ja Livebinders, jah, seda mainiti e-raamatute puhul, aga miks mitte ka kodulehekülgede puhul, et kui ma pean kuugi materjali koondama. Et ta on ju selline väga hea, et nagu selline portfoolio tüüpi asilausa. Nii, aga kontoritarkvara. Ja jälle, mis võitja on Google Drive. Nii et see võib-olla mulle ei olnud üllatav. Mõtlesin, et karta on, et see nii läheb. Office on endiselt, Microsoft Office on olulisel kohal.
ja siis kõiki neid teisi office eid mainiti ka, et office 365, et siin on ka just, et noh, et tema on ju seal veebis ja siis ka Libre ja Open Office, et keegi mul seal küll kirjutas, et Libre ja Open Office on üks sama, aga ta ikka vist päris üks sama ei ole, et siin on küll on ühte müüdud ja küll on teist müüdud, nii et OneDrive'i mainiti ja Zoho Docs'i, et mingil hetkel Zoho arenes ka noh, väga võimsalt ja tundus, et oli nagu Google'iga selline konkurent, aga praegusel hetkel on ta minu mõelest maha ajanud sellest ja mingid oma teenused sealt ka ära kaotanud. Aga Google Drive siis, jah, Eesti õpetajate lemmik mäletate esitluste puhul ja siis ka kontori tarkvara puhul. Ja ma arvan ka, et, no, et selle tõttu, et seal saab kõik kokku panna, kõik failid ja ongi olemas. Nii, koomiks. Koomiksite tegemine on tegelikult üks selline asi, mida võiks teha hoopis rohkem. Sellepärast, et esiteks ta, noh, kui sa pead nagu koomiksi kaudu mingi olulise asja ära ütlema, sa pead selle kõik kokku koondama ja noh, läbi mõtestama ja sa ei saa lihtsalt niisama midagi teha. Aga jällegi, nii nagu enne oli juttu Go Animate ja te ütlesite, et eks ole, et tegemist on ju põhimõtteliselt juba nagu tasulise keskkonnaga. Siis mingil hetkel oli õpetajate lemmikkeskkond Toondoo. Aga temaga on olnud teinekord selliseid jõudlusprobleeme, et kui terve klassiga minna sinna sisse ja hakata koomikseid tegema, siis mingisugusel hetkel oli ta väga aeglane. Proovisin just sellel õppeaastal ka ühe klassiga ja siis ta vedas küll välja, et ei olnud nii, et ta oleks kellegi kerinud, sest tegelikult Toondoo on üks selline keskkond, mis võimaldab noh, võib-olla isegi kõige rohkem nendest erinevatest koomiksilaadsetest keskkondadest, et kes ei ole seda proovinud, siis tasub teha, et, no, et lastele see väga meeldib. Ja no siis veel Comic Strip Creator ja Pixton ja sellised lihtsamaid asju ka. Comics Head oli vist isegi nii, et tal oli nutiseadmes parem versioon. Ja siis mainiti veel kolme sellist keskkonda, mida mina ei ole nüüd vaadanud ja millest ma ei ole ka midagi kuulnud, nii et, no, et need ma plaanin veel läbi uurida, et need on selliseks kodutööks. Aga komiksite kohta, Eve kirjutab, Toondoos saab ju tasuta vähe teha. Mida seal tasuta, mis seal üldse tasuline on? Minu mõelest Toondoo on läbinisti tasuta. Et mulle meeldib see, et see konto, mis õpilane teeb, et selle tegemine on niivõrd lihtne, ja nii kui ta parooli unustab, nii ta saadab talle ilusti meili peale selle, et, no, et seal ei ole mingit, ta ei küsi mingit lisaandmeid. Ja mina olen seal küll, mulle ei ole praegu mingisugune barjäär ette tulnud, et ta tahaks minu käest raha küsida. Et kõik peaks olema enam vähem tasuta, ma ei teagi, mis EV tasuline on. Et võib-olla tasub, said teha 6 pilti ühte raamatusse või? Äkki nad on siis muutnud oma neid tingimusi, sest et minul ei ole siiamaani küll ükski laps tulnud ütlema, et ta enam ei saa teha, et tal sai nagu see konto täis. Aga no eks need keskkonnad ka, ega nemad ka siis, kes see tahab siin lõpmatuseni tasuta lõunaid pakkuda, et neid teatavasti ei ole. Küsitlused, testid, pollid. Et võt siin ma algus mõtlesin, et paneksin pollid eraldi ja mingisugused testid ja küsitlused eraldi, aga samas no, see no, nagu ei ole päris see, et nad lõpuks panin kõik kokku, et oleks võimalik siis kergemini võib-olla valida. Ja muidugi üllatus, aga mitte vist kellegi jaoks, et Google Form on selle võitnud. Et antud momentil on ta tõesti kõige parem küsitluste tegemise keskkond. Ja nüüd ju, kui varem sai läbi Flubaro sellest teha ka testi, siis nüüd on siis ju võimalik Google Formis ju otse teha ka sellist testi, mis siis ka kohe hindab, nii et nüüd nad on ise seda arendanud. Siis Answer Garden meeldib õpetajatele väga, Mentimeeter, Doodle. No ja siis tulevad teised, kes on saanud juba natukene vähem hääli. Aga mainiti siis ka veel Connecti, siis kunagi ka, ma ei tea, kas te mäletate, oli e-formular, mida kõik kasutasid, mis oli päris võimas, päris palju lubas teha, aga ühel hetkel läks ta tasuliseks ja siis noh, õpetajad teda enam kasutama ei hakanud.
ja siis ma panin siin sulgudesse selle, et Sokrativ ja Kahuuti. Et oli neid, kes mainisid ka Sokrativ ja Kahuuti, aga noh, kuna ma panin nad mängu alla, ta on tõesti, ta on ka tegelikult nagu küsitlus, siis ma panin ta siia ka, et oleneb ju, kuidas ma mingisugust vahendit võtan. No nii, no näete, Vilve ütleb, et Seatings võimaldab ka veel küsitlusi tunnis teha, nii et tõesti neid keskkondi, kus seda saab teha, et neid on ikkagi veel ja veel. Aga jah, praegusel hetkel siis siin on Google Form juhtimas. Nüüd mängud. Rõõm on näha, et mänge on mainitud päris palju ja need, kes siin alguses ütlesid, et Eesti õpetajate üheks lemmikuks on Kahoot, siis näete, ongi, et Kahoot on saanud üle 100 hääle. Siis Learning Apps on Eesti õpetajate lemmik ja muide Learning Apps on selline keskkond, et kui teile tulevad välismaalt külalised ja kui nad just ei ole sakslased, siis reeglina ei ole nad midagi Learning Appsist kuulnud ja siis võite seda kindlasti neile näidata, sest et, no, et see on tõesti väga võimas ja väga tore keskkond, aga mitte sugugi kõik õpetajad üle maailma ei ole sellest kuulnud. Siis mul on hea meel, et ka Quizzes on saanud nii palju hääli, sest et mulle endale isegi kohati see Quizzes meeldib rohkem kui Kahoot, eriti kui ma tahan, et õpilane nagu oma tempos neid asju saab vastata. Siis Loquiz muidugi, et see õues õppimine. Sokrativ, mis oli kunagi üks esimesi, aga no ikkagi on tema fännid olemas. Ja võt siis on mainitud veel terve hulk igasuguseid teisi selliseid mängude keskkondi, et, no, et mis on no, Kubu ja Purpose Game on ju üsna vanad. Ja siin on ka Quizlet kirjas, aga Quizlet tõsi küll on siin siis mängude puhul saanud siis ainult 5 häält. Ja siis veel e-adventure, mis on siis mängude tegemiseks ja Quizalize siis ka, mis on ka koolielus olemas. Jah, just Quizisega saab anda ka kodutööd, et see on ka tore. Ja StudyBlue on, jah, ma olen StudyBlue'd ka kasutanud, et tema on siis sellise Quizletiga sarnane, võibolla noh, natuke võibolla isegi ilusam oma kujundus. Nii, aga õpetajate lemmik mäng 2016 on Kahoot. Küsisin ka Kuldvillaku kohta ja mind just huvitas, et äkki siin tuleb veel mingeid selliseid toredaid keskkondi. Et jah, et Jeopardy Labs, et nähtavasti ongi selle tõttu kõige populaarsem, et see on kõige varem tutvustatud ja seda on ka Eesti õpetajad kõige rohkem teinud. Nii et kui te lähete sinna Jeopardy Labs, siis te võite ka leida seal juba valmis selliseid Kuldvillaku mänge, mis on võibolla just no, teie ainega seotud. Aga väga sarnased on neile Jeopardy Apps ja E-Quiz Show. Aga noh, mainiti ka veel seda, et kasutatakse PowerPointi ja siis on see Jeopardy Rocks ja Flipquiz ja Flipiti, vaat neid mina proovinud ei ole, et sealt tuleb veel uurida, et millega tegemist on. Aga noh, Kuldvillak on ka tegelikult üks päris hea asi ise teha ja muide ka päris hea asi anda õpilastele teha. Nii, mõttekaart. Need on siis igasugused sellised mindmapid. Ja huvitav, et õpetajate lemmik on Mindomo. Et minu teada Mindomo vist tubas, kas tubas 3 tasuta kaarti teha või oli seal rohkem. Mindomot mina ise just tänu sellele ei tahagi kasutada, et kui seal on ainult 3 tasuta, no siis see peaks ju, ma peaks saama ikkagi neid rohkem teha. Jah, just nimelt, et ta on super, aga et, no, et ma pean need 3 ja muudku kustutan ja teen, et, no, et ma tahaks, et mõni asi säilib. Jah, kui osteti litsents, siis on väga hea. Aga, ja minu mõelest Mindmeistril olid vist ka mingisugused seal piirangud peal. Aga muide üks tore, mida mina oma õpetajatele, õpilastele ja mida mina kasutan kogu aeg on Google, see, mis on siin jäänud nüüd 3. Kohale. Ja põhjus on selles, et see on seotud Google Drive'iga ja seal on samamoodi hästi lihtne neid ideekaarte teha, sinna saab pilte panna ja kõike muud, nii et, no, et ja tasuta saab neid teha nii palju kui vähegi vaja, et palju, palju toredam. Siis Spicy Notes oli väga ilus, ma mäletan. Text to mind map, ääretult lihtne, isegi kontot ei pea tegema. Ma tean, et meil oli ühel eesti keele õpetajatel see lemmik. Pablas, üllatav oli, et 7 mingil hetkel oli Pablas, oli hästi populaarne. Just ja Google laseb ka hästi rühmatööd teha. Just Creately,
Vue oli kunagi mu lemmik, sest teda sai arvutisse tõmmata ja tema on kogu aeg arenenud ja no, tõeliselt selline hea vabavaraline asi. Ja siis minule meeldis ka mingisugusel hetkel see kakuu, et seal lubas ka päris huvitavaid asju teha, et ta oli selline huvitav. No ja siis flowchart ja Spiderscribe'i olen kasutanud ja siis mainiti siin veel näiteks Inspiration. Ma ei tea, kas kellelgi tuleb meelde, kunagi Tiigrihüpe jagas Inspiration litsentsi, kui õpetaja koolitusel käis. Nii et siis oli Kidspiration ja Inspiration. Ja need olid siis, noh, siis pärast, kui nende eest enam ei makstud, siis oli suur häda, et need olid tõesti sellised väga head tarkvarad. Nii et ma arvan, et võib-olla tänu sellele, et nüüd Mind Domo ja Mindmeister on saanud nii palju hääli, et võib-olla see ideekaardi üks veebiseminar võiks ka tulla, et ühe poole pealt näidata, kuidas seda teha ja võib-olla ka see, et rääkida sellest, et kuidas seda näiteks hinnata. Et see on nagu üks eriküsimus, et, no, et millest on ka räägitud, et, no, et me laseme neid tihti küll teha, aga et, no, et no, mida sealt välja lugeda ja nii edasi, et, no, et see ma arvan, oleks päris huvitav teema. Jah, ma olen ka nõus, et see kogul võiks veidi sellisem, no tõesti natuke plass, et need värvilised jooned küll, aga ta on jah, selle kujunduse mõttes ma olen täiesti Dianaga nõus, et no et selle, aga no nii nagu on, et igaühel on mingisugune pluss ja mingisugune miinus. Nii, aga Eesti õpetajate lemmik, Mind Domo, kustutame ja teeme uue. Siis küsisin piltide kohta päris palju, näiteks pildiseeria, et missuguse keskkonnaga on kõige parem teha mingit sellist pildiseeriat, kus pildid jooksevad. Ja siis siin mainiti väga palju erinevaid, et midagi nüüd nii otseselt ei eristu, eks ole, et Kizoa, Photostory, Animoto, Slideshow Creator, Photopeach, Photovisi, Picturetrail ja siis veel siin on mainitud ka Utel Story ja Stupeflix ja iMovie ja Google Photo, nii et noh, et kus ma neid, noh, põhimõtteliselt see pildiseeria kippus ka natuke segamini minema võib-olla piltide jagamisega. Et ma näitan seda siit kohe piltidega edasi seda asja. Nii pilditöötlus. Ja jälle üllatus, esikohale tuli Picasa. Ja kui ma rääkisin Siret Lahemaaga, siis tema ütles, et Picasat enam alla laadida vist ei saagi. Et kellel on arvutis olemas, nemad saavad sellega toimetada, aga et praegusel hetkel alla laadida ei saa. Et ma isegi täna korra proovisin, et otsin teda ja vaatan, kas saab, aga siis tulid jälle mingid muud tegemised vahele ja ma ei jõudnud lõpuni seda uurida. Nii et, no, et ma arvan, et kui see Picasa nüüd, kes teab, jah, no vot Vilve ütleski, Picasa lõpetas tegevuse, et selles mõttes näete, 48 õpetajat, kellel siis ta veel oma arvutis on, siis nii kaua, kui seda arvutit üle ei kirjuta, saavad kasutada. Aga siis enam töödelda pilte ei saa, sest ta oli tõesti väga mugav selline pilditöötlustarkvara. Minul oli ta ka kunagi arvutis olemas, aga siis ma viskasin ta välja, sest ta liiga palju organiseeris minu elu, et ma tahtsin ise kaustu panna. Photoshop muidugi, 42 õpetajat, nii, on rikkad, saavad endal lubada Photoshopi litsentsi. Pikmanki, jah, et see on tõesti selline veebipõhisem. Ja näete jälle pilditöötluses Paint samamoodi. Et ja Paint.net õnnetuke on siin 22 häält saanud. Aga siis lähevad ka siin edasi need Fotor ja Irfanview ja Inkscape ja nii edasi. Nii et siin on ka, ma arvan, ruumi küll ja vaadake, kui palju on veel igasuguseid erinevaid keskkondi toodud välja, et mis võiks olla pilditöötlus asjad. Nii et ma arvan, et see on ka võib-olla selline valukoht, et võiks, kuna nüüd Picasat enam ei ole, Photoshop on tasuline, et siis võiks ka võib-olla teha sellise koos tegutsemise ja näidata, kuidas ja millega pilte oleks võimalik teha. Ja siis kolmas piltidega seotud asi on piltide jagamine, et kus pilte jagate. Ja siis tuli muidugi väga tore, ka õpetajad on Instagramis, et jagatakse seal, aga noh, siis tuli ka igal pool, eks ole, Flickris, Google'i fotod, Fotki ju paraku ka läks meil tasuliseks, nii et kui varem oli Eesti kasutajale piiramatu serveriruum, siis nüüd enam ei ole. Paljud kolisid sealt üldse ära, aga 15 õpetajat ikka veel hoiavad oma fotosid seal. Loomulikult Facebook, aga Facebookis vist ka, kui neid albumeid seal palju on, siis ta tagant hakkab kustutama. Dropbox kipub kiiresti täis saama, eks ole.
Google Drive'i on päris paljud oma fotode kogud loonud. OneCloud'i ja iCloud'i, kes on oma Apple'i seadmetega tegutsevad. Ja siis mainiti ka Gmail'i ja Pikat, nii et, no, et sellised keskkonnad piltide jagamiseks. Ja järgmine on ristsõna. Küsisin ka, et millest teile meeldib ristsõna teha. Learning Apps 92. Ja võt siis tuleb terve hulk erinevaid keskkondi. Üllatus oli, et kolmandaks jäi Hot Potatoes. Et ma ei tea, et õpetajad ikka veel teevad ristsõnu Hot Potatoesiga. Et ma ei tea küll, kuidas te siis jagate neid, et kas kui panete kuugi veebi üles, sest ühel hetkel ju ka ei saanud neid Hot Potatoesi teste enam kuugi veebi panna. Et keskkonnad ei võtnud neid vastu. Jah, Moodlisse saab, aga kas Moodlisse ristsõna saab? Et mingisuguseid minu meelest Hot Potatoesi teste sai, aga mingisuguseid ei saanud. Aha, saab, väga hea. Nii et, no, et siis võibolla sealt tuleb see suur selline selle fännide arv. No ja siis igasugused sellised Eclipse Crossword, päris vana keskkond. Ja siis on need, viimased on nüüd need, mis võimaldavad veebis nagu teha mingi ristsõna ja siis selle näiteks välja printida ja siis saab seda nagu pärast täita. Ja tõesti see puzzle maker või siis see, võt, mis mul ka siin viis äält või mõned mainisid, see Discovery Education, et see on hästi populaarne, et seal tehakse hästi palju neid asju. Nii et see Crossword Labs meenutab ka tegelikult seda puzzle makerit, aga minu mõelest on nagu mugavam veel, sest seal saab ka veebist täita ja neid asju pärast soovikorral muuta. Sõnapilved. Sõnapilvede puhul siis Answer Garden. Mina küll arvasin, et Wordle on võidab siin, aga vastupidi siis ei olnudki nii, ta on alles kolmas. Answer Garden, siis mainiti Word Cloudi ja siis tulevad teised keskkonnad veel et, ja mõned siis uuemad ka. Et me oleme nüüd mingil hetkel teatud brauseritega Wordle väga ei tahtnud tööd teha, et siis meie kasutasime näiteks oma koolis Word it out'i, et hea on, kui neid on mitu. Aha, taks see ei tööta enam. No näete, aga 23 õpetajad ütlesid, et see on nende lemmik. Et noh, paraku jah, nende keskkondadega on nii, et nad tulevad, lähevad, et igal suvel ma üritan teha sellise suurpuhastuse, aga siis ka ma ei kustuta kohe ära, vaid ma ikkagi ootan, et äkki veel mingisuguse valemiga see keskkond jääb tööle. Aha, no võt siis nüüd võit, keegi võib uurima minna, kas see takseedo siis töötab või ongi siis enam mitte. Tahvlid, igasugused veebitahvlid ja ei ole teie jaoks üllatav, et Padlet endiselt on siin juhtival positsioonil ja kõik teised on saanud siis nüüd väga üksikult hääli ja ma arvan, et Padlet ongi tegelikult siin kõige parem, et ma ka üldse ei kahtleks. Padlet küll muutis hiljuti oma kujundust, et ma ei tea, kuidas te sellega rahul olete, et mõni asi kadus esialgu ära ja siis oli raske seda otsida, et mõni ütleb, et ei, et talle uus Padlet üldse ei meeldi, et vana oli ilusam. Aga no see näitab jälle, et keskkond areneb, nii et sellega me peame rahul olema. Nii, Tuxedo ikka töötab, jah, Google Chrome'is töötab, no super. Ja viimane on siis video ja video puhul siis ma mõtlesin võibolla siis ka mitte ainult video jagamist, vaid ka video töötlemist ja selle tõttu need asjad on siin natukene noh, võibolla segi, et, no, et ma ei küsinud siin nagu seda eraldi, aga ma mõtlesin, et võibolla see oleks liiga palju, kui ma eraldi küsin. YouTube, 106 eelt. Ja tegelikult YouTube'i puhul on ju see, et lisaks sellele, et ma saan sinna video panna, ma saan tegelikult ka seal töödelda, kui ma tahan lõigata mingeid asju ära. Movie Maker on endiselt õpetajate lemmik, lihtne tasuta. Vähegi Maciga tegutsevad siis iMovie loomulikult. Veebipõhine Stupeflix, Magisto, V-Video ja siis näete, kui me räägime nüüd appidest, siis Kinemaster Androidi app on siis alles siin ainult noh, nelja lemmik. Et, ja Videolab oli siis minu mõelest iPadi oma, eks ole, on 9 saanud. Ja siis on tulnud ka näete need Adobe Premiere ja Camtasia ja veel teisi siin on siin selle pika nimekirja hulgas on ka tasulisi, nii et jah, ega see filmitöötus tarkvara, noh, ikka kui niimoodi põhjalikult teha, siis oleks hea, noh, sellest võibolla natukene maksta.
Nii et kui mõni hea selline videotöötlustarkvara ette tuleb, siis võite täiesti teada anda, et minul seal praegu me koolis meie kasutame Movie Makerit, et see on nagu olnud kõige lollikindlam, aga no tegelikult on neid tasuta teisi ikkagi ka. Nii, ja võib siis öelda, et Eesti õpetajate ja haridustehnoloogide lemmikud 2016 on, et need on siis need keskkonnad, mis said üle 100 hääle. Et võiks öelda, et Google nagu juhib oma draivindusega ja esitlused ja need küsitlused, et need olid sellised noh, kõige võimsamal kohal. YouTube sai üle 100, Padlet ja Kahoot. Nii et, no, et nüüd me tegime siin alguses väikse ennustuse, et nüüd võite siis öelda, et kas te olete täna kommi ära teeninud või ei ole. Et selline oli see tulemus. Ja noh, ma ei tea nüüd, täna saite võib-olla vähem katsetada, rohkem siis vaadata ja kuulata, et kas teie jaoks oli siin täna midagi üllatavat, mida te ei oleks arvanud. Ja siis teine küsimus, mis ma teile kohe annan, on see, et kui te nüüd neid keskkondi ja vahendeid vaatasite, kas on nüüd midagi sellist, mille puhul te ütlete, et võt, et te võtame nagu selle slaidi ja peatume selle peal rohkem ja teeme mingisuguse noh, sellise siis veebiseminari, kus vaatame need asjad üle. Et kas on midagi, mida te tahaksite lähemalt õppida noh, nendest erinevatest vahenditest siin. Ja ma ei mõtle just kindlalt ühte vahendit, vaid ma võtlen noh, pigem nagu sellist, noh, nii nagu ma näiteks Aala rääkisin, animatsioon või midagi sellist. Aha, jah, tegelikult meil ei olnudki sellist klasside, nagu et Moodo ja seda, selliseid keskkondi ei olnud, jah. Et nende puhul oli nii, et neid koolielus neid kirjeldusi väga palju ei ole, sellepärast neid ei ole ja või Google Classroom, eks ole. Et tegelikult see on ju ka täiesti veel üks eraldi maailm, et noh, millest võiks teha. Et kui ma seda ankeeti tegin, siis minu ainus hirm oli, et ta ei läheks liiga pikaks. Et ma mõtlesin, et kui inimesel võtab liiga palju selle täitmine, ma tean omast käest, siis kipuvad need ankeedid nagu täitmata jääma. Nii et selles osas peab nagu olema nii omavad, ma hakkasin praegu teie küsimusi lugema siin, et mida te tahate. Muidugi ma saan aru, mida te kõigepealt tahate, on see, et te tahaksite sellele esitlusele ka pärast ligi saada, eks ole? Nii. Teie saate nagu preemiana, saate selle esitluse kohe siit praegu kätte ja saate seda vaadata. Aga tegelikult me paneme kindlasti selle esitluse üles ja võib-olla ma panen siis kooliellu ka kirjutan sellise artikli, kus ma mitte ei maini kõiki keskkondi, võib-olla siis igas valdkonnas nagu kolm esimest. Et siis saab tegeleda, noh, ütleme nende. Nii ma vaatan, kas te jõuate siia minu esitlusse, et siis saab tegeleda nende asjadega juba edasi, et, no, et kindlasti tuleb sellest mingi ülevaade, aga jah, esitluse, et antud momentil oleks nagu põnev üles panna mitte ainult see veebiseminari salvestus, vaid oleks vaja siis üles panna natuke rohkem huvitav, miks teil on lubava. Aha, nii, oodake. Vot see on, kui kasutada nüüd Google Apps for Educationit, nii proovime uuesti. Siis ta tahtis nüüd, et te oleksite kõik, kus ta vaatake gümnaasiumis töötaksite. Nii proovige nüüd, vaadake, kas nüüd avaneb teid. Oh, nii, nüüd ma juba näen, tulevad siia anonüümsed kaamlid, ninasarvikud ja pesukarud, nii et nüüd te saite sellele asjale ligi. Et jah, et see asi jääb siis avatuks, nii et saate pärast ka vaadata, et no, et no sellised asjad on alati huvitavad, et nüüd peaks hakkama seda muidugi siis, ma arvan, igal aastal, igal sügisel tegema, et mis on siis selle või teise aasta need lemmikud. Aha, aitäh, nii Mihkel paneb veel kirjeldusse ka, et sealt saab ka kätte. No nii, aga kas mõni idee nüüd töötoa osas ka siin tuli, et selle, ma pean natuke vaatama, et selles osas ma, aha, ekraanisalvestust keegi kirjutas, et kui mingeid ideid tuleb, et eks me ise ka siin tegutseme edasi ja eks need koolielu töövahendid, noh, nendega me ka lähme edasi, et nüüd oktoobris ja novembris lisandus veel uusi, aga kuna oktoobris nii palju ei tulnud, et teha ühte veebiseminari, siis ma tõstan need asjad kokku.
No nii, aga suured tänud teile. Ma loodan, et teil oli huvitav. Õhtuks nüüd katsetamist on üksjagu ja siis kohtume õige varsti jällegi. Nägemist!